Spell authority. Ikaw na. O Lakasan mo, tingin mo. O Lakas. O T Ulo dito. O T O Ha? Ano na? O? Lagi na. O? Ano na? Authority. O? Ano yan? Ano yan? O Mali. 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 Ikaw, Shai. Authority. Authority. O Ha? Hindi kayo tinuro ng teacher yung authority? Hindi yan mo mabasa yung Sabi authority? sa'yo, mga lesbian yun. Mali ko yung spelling. Hindi pwede mo gano'n. Spelling authority. A-U-T-H-O-R-I-T-Y. Tignan nyo, authority. Authority. Di ba? Alam nyo na. Alam nyo na, A-U. Sunod. Legit. Alam nyo na yan, ha? Kita nyo sa ano, sa face, sa ano, sa cellphone, legit. Ikaw na una. L-E-T Ha? L-E-T Legit. L-E-T Mali. Mali. Legit. Ikaw, Chin. Legit. L-E Ano na? L L. E Lakas ito, no? Ingat mo. L-E-G Takas. L-E-G-I Correct. Flavor. Takasan nyo. Doon kayo magtingin ng flavor. Doon kayo magtingin ng flavor. Ikaw. F-L-A-V-O-R Flavor Ikaw. F-L-A-V-O-R Correct. Hindi nga. Quality. Yan. Kita nyo sa cellphone. Quality. Ikaw muna. Quality. Quality. Takasan mo. Takasan mo. C Quality. Quality. Quality Nakasan mo. Nakasan mo. Nakas. C-U-A Mali. Mali. Quality. Ikaw. Quality. C-U Mali. Quality. Hindi nyo makikita yun sa quality sa mga gamit. Grade 4. Grade 4 na kayo, hindi nyo pa alam. Tignan nyo yung quality. Tignan nyo yung spelling quality. Oh. Q. Q. A. D. Alam nyo na quality. Hindi nyo na makalimutan, ha? Oh, hindi mo makalimutan kasi wala kang nakalimutan quality. Oh. Ay, mag-atras. River. River. Ikaw muna, River. River. Oh, River. R-I-V-E-R Ikaw, River. Hindi ako kasabi ng ano, parang ang correct mo mali. Wala, kupyahan kayo eh. R-E-V-E-R Correct. Alam nyo. R.E. sabi niya. Ha? R.E. sabi niya. Ano sabi mo? R.I. Mali ka. Mali. May sili. Kasi ano kayo? Correct siya. Say, mali. Ano, correct say. Spell story. Story. Ikaw, Ching. S-T-O-R-Y Ikaw, story. S-T-O-R-Y Correct. Kaya hindi kayo magkupyahan. Events. Events. Ikaw. E-V-E-N-S Ikaw. E-V-E-N-E-S Correct. Alam ah. Parents. Ikaw, parents. Lakas. B-A-R-N-T Parents Ha? Kulang. Balik. Correct. Lakasan nyo, nag-report kayo sa school, di ba dapat malakas? Ikaw, parents, lakasan mo. B-A-R-E-N-T-S Correct. Kung nag-report kayo sa school, dapat malakas. Guard. Satan Lakasan nyo, pag nag-school sa schoolan, guard. Doon, nag-report guard. Spell guard. Lakas. G-U-A-R-D Ikaw, guard. G-A-U-R-D Mali. Yan, sige, ulit. G-A-U-R-D Baliktad sa'yo. Baliktad. Tignan mo yung guard. Tignan mo. G-U-A. Di ba? Spell weight. Yung bigat. Lakasan nyo ha. Hindi kayo doon. Weight. Ikaw muna, wait. Ikaw muna. Lakas. W-E-I-G-H-T Ikaw, Sin. Wait. W Lakas.
Pag nag-report kayo sa school, di ba? Malakas dapat kayo magharapan ng school. Pag kayo yung teacher. W-E-A-T. Mali. Wala yung wait. Walang wait. Wait. Silence yung wait. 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 Yan. Ay, ito yung spelling ng wait, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh. Alaman nyo, ha? Pag makakita kayo ng ganyan, yan ng wait. Ala! Yung buhatin siya. Tingnan mo nga. Tingnan mo. Amin ko. Tingin mo kung tama. Kung makatingin. Please. Spell. Including. Including. Okay na. Doon ka na tabi ng ano. Ikaw muna. Lakasan nyo. Pag nag-report ka sa teacher nyo, dapat malakas. Including. I-N-C-L-O-D-I-N-G. Including. Ha? I-N Si? Ano? D-I-N-G. Ulitin mo. Lakasan mo kasi. Pag nag-report ka sa teacher nyo, dapat malakas. Ay, ulitin mo. Oh, hindi. Oh. Lahat. Including. I-N-C-L-O-D-I-N-G. Including. Ikaw, sunod. I-N-C-L-U-D-I-N-G. Correct yung kay ano. Uy. Kay. Tingnan mo, tingnan nyo, Chin, kung including. Hindi na. Ano ko yung correct to? Oh, tingnan nyo yung spelling. Alam nyo na. Tingnan mo. Alam mo na siya, correct yung sa'yo. Including. Sunod. Teacher, nakasan nyo kung nag-report kayo. Ikaw, Chin. T-E-A-C-H-E-R. Correct. Teacher. Ikaw, teacher. Lakas. T-E-A-C-H-E-R. Correct. Saan nyo? Tingnan dito. Spell advance. Ikaw, advance. A-D-V-A-N-C-E. Ikaw, Chin. A-D-V-A-N-C-E. Correct. Spell support. S-U-P-P-O-R-T. Support. Ikaw, support. S-U-P-P-O-R-T. Correct. Balance. Balance. Ikaw, balance. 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 Uling ba ito? Balance. Maulit to. Maulit to. L. Maulit to. A-N-C-E-D. Ikaw, balance. Balance lang, balance. B-A-L-A-N-C-E. Balance. Sa'yo, mali. Balance lang, hindi pa. Tapos ko, balance lang. Balance. Walang hindi. Walang hindi. Di ba? Walang hindi. Sunod, cancel. Yan. Ano nyo, cancel. Cancelled. Cancel. Ayan na. C-A. Cancel. C-A-C-A-N. Cancel. 5, 4. C-A-N-C-E-L-D. Cancel. Ikaw, cancel. C-A-N-C-E. Nakasan mo? L-L-E-D. Double E? Double L? Double L. Correct is E. Mali sa'yo, Chin. Mali. Alam bakit? Kulang yun sa'yo ng isang L. Kulit ka sana, kulang ng L. Dapat double D na mo, double L. Double L, cancel. Di ba? Alam nyo na. Cancel. Kaya nga cancel din. Sunod. Budget. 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 Ikaw muna. B-U-D-G-E-T. Budget. Ikaw. B-U-G-E-T. Ano? B-U. B-U. Ano ulit? Lakas. B-U-G-E. B-U. B-U. Saan na sa'yo?
Hindi, ulitin mo, budget. B-U-G-E-T. Ikaw, budget. B-U-D-G. Alam mo na. Oh, mali ka. Kasi wala kang letter D. Walang letter D ni Chinchin. Oh, tignan mo. Ayan ang budget, oh. Di ba? Kita nyo na? Oh, sunod. Muscle. Ay, ikaw, muscle. M-U... Bakas. M-U-S-C-L-E. Muscle. Ikaw, Chin, muscle. M-U-S-C. Muscle. Oh, 5. M-U-S-C-E-L-S. Mali. Ayun dalawa. Mali, ayun dalawa. Tignan nyo. Para malaman nyo. Oh. Di ba? Pag makita kayo nung ngayon. Di ba? S-double-S. Oh. Sunod. Opo. Opo, pieces. Oh. Pieces. Ikaw, pieces mga pieces. Ikaw. P-I-E-C-E-S. Pieces. Ikaw. P-I-E-S. Ulit. Ano? P-I-E-S-S-E-S. Mali. Hindi, tignan mo. Tama ni Chinchin. Tignan mo pieces. O, yan ang pieces. O, alam mo na. Tandaan nyo ha, hindi yung nag-aaral kayo dito para pagdating sa ano ninyo, alam nyo na sa school. Hindi lang ito laro, para matuto kayo ha. O, tandaan nyo ha, alam nyo na. Tandaan nyo yung spelling, yung nagkakamali kayo para matuto. O, geography. Geography. Ah, di ba, kinamay nyo na sa school? O, ikaw. Geography. 5. Ikaw, Chin. G-E-O-G-R. Pila? Lakas. G-E-O-G-R-A-P-H-Y. Ikaw, geography. Oh, geography. G-I-O Geography. G-R-A. Mali. Tama si Chinchin. Tignan mo, para malaman matuto ka. Ayan, geography. Oh, malaman mo. Oh, hindi ka na mag-ano na ano ha. Tandaan mo, alam mo na, spelling geography. Oh, hindi na tayo magulit. Oh, sunod. Oh. Alam nyo na ngayon, di ba? Dapat, hindi yan, ano lang to, dapat aral to. Para pagdating nyo sa school, pwede na kayo pang contest. Kung ano yung mali ninyo, ngayon maalala nyo, alam ko na spelling ng ano, di ba? O, di matuto kayo, di ba? O, hindi lang yan laro, para at least matuto kayo.